Ulin kajal dar. Sama lagi si Sari. Ditanya sehan malah kabur. Awas bemu kapan nih? Aduh. Kan paes ya motor. Namun di motor pakai mogok segala. Mentang-mentang motor benang injek mogok. Aduh, jauh. Masalah ya si Sari kayak masih intin gagal. Apa gara-gara knalpot udah panas ya? Aduh, panas. Aduh, nah di motor paes segala. Kene, terpaksa itu nungguin, ha? Aduh. Kenapa RT tuh? Punya nama mau motor Mariananya? Terus mogok ka motor sampai ke ah. Pak RT. Aduh, Saro, ngagetin Pak RT baik. Motorna kunaon? Iya, motor mogok, Saro. Kesemunang nginjom. Dikakana si Mariana, mogok. Aduh, Saro ke mana? Oh, bana kempes. Atuh tiup baik ku Pak RT. Pan sungut Pak RT makos kompresor. Eta sia Saro. Sungut men sarwakeun bajeng kompresor. Henteu sekalian bae sarwakeun jeung knalpot. Bener. Banget Pak RT makos cepot. Bagus ya Mas Saro, mungkin parah bae. Henteu sekalian bae aing kos rahwana. Emang bener Pak RT mah kasep kesarutan. Bisa bae sa Saro, aing kos sarukan segala. Emang heuh aing kos sarukan roh? Heuh roh. Coba ngaca. Lain kos sarukan di Mas Saro. Kos serokan. Monyong-monyong suku Pak RT geus teu pincang deui. Monyong-monyong. Batur ya ngomong-ngomong. Atuh cager lah Saro. Suku Pak RT jangan diubaran. Masa nek cingked bae. Oh, suku Pak RT diganti ku suku Embe. Saro. Masa suku Pak RT diganti ku suku Embe? Sakalian be ganti ku suku Bale. Geus lah,
Ayo ngomong yang Pak RT masuk terada nyambung. Bawa ta motornya ke tukang tambal ban. Saro nak nangan adu saro sehari. Ya Mas Saro, dibejakeun motor mogok, kita bawa ke tukang tambal ban. Parah ya Saro. Duh, aing terama minggu dia. Jomblo bae aing. Nongkrong bae sugan di dia mang awewe. Wah, awewe itu. Dia dekat dia. Terus dia dijakan Mas Saro doang nulis. Perasaan aing kenanya. Ngaran Neng Saro ngaran asa. Perasaan aing ngajak kenalan. Izin lah. Daripada aing jomblo. Kenalkan, karena Olik. Hah? Culik? Kenapa yang disebut culik? Orang ini Olik. Dan culik. Jabar masuk rame. Aing mau kebenaran jasa aing boga teteh bolong. Mun bisa aing tuker eta kabaron dulu. Teteh. Gede motor. Tadi ke aing capek geus kesangan arah biru. Ayo gitu. Ayo naik ah. Ya. Aduh Saro,